Ela, bana şans dile. Para bulmam gerekiyor. Okul için ödeyeceğim. Evet Dima, sana şans diliyorum. Hadi bakalım. Yardım edin. Dur, biri yardım istiyor. Çok merak ettim. Bekle kapat. Yardım edin. Kapattı ya. Çatlayacağım şimdi. Kim yardım istiyordu? Kim yardım istiyor? Ben istiyorum. Neredesin? Sesime doğru gel. Neredesin? Göremiyorum seni. Sandığın içindeyim. Beni açar mısın? Yok. Ben garip bir şeyler hissediyorum. Polisi çağıracağım ben. Lütfen çağırma. Aç beni. Çok üşüyorum ben. Evet, hava çok soğuk. Ama neden kapağı açamıyorsun ki? Kilit yok. Kapağın üzerinde sadece bir misket var. İşte o sihirli bir misket. Bak sen onu al ve kullan. Çok şanslı olacaksın. Yok, ben polisi çağıracağım. Yok çağırma. Bak bütün dileklerin gerçek olacak. Tamam, alayım. Çok güzelmiş. Sen çocuk değilsin. Sen kedisin. Ben seni çocuk zannettim. Tamam, hadi bay bay. Oh, orada ne var? Oo, para buldum. Misket gerçekten sihirli. Dima mı geldi? Ela ben geldim. Aa, neler getirdi? Hani senin paran yoktu? Artık var. Şimdi film seyredeceğiz. Parayı nerede buldun? Gel anlatırım sana. Bak Eloş, yolda para buldum. Oy. Oo, ne kadar şanslısın sen. Evet çok şanslıyım. Neden biliyor musun? Neden? Bak benim şanslı misketim var. Nasıl yani? Ben orman yolundan geçerken bir kıza yardım ettim. Sonra o karşılığına bana bu misketi verdi. Ama kız aslında kız değildi. Şöyle kediydi ya da kızdı tam anlayamadım. Cartoon Cat'e benziyordu daha çok. Ama misket şanslı. Kız, kedi, misket. Anlamıyorum seni. Eloş boş ver sen onu. Popcorn'u aldık mı? Fanta'yı aldık mı? Hadi film seyredelim. Hayır Dima ya, şu an film seyredemeyiz. Benim yarın sınavım var, ben ona daha çalışmadım. Hemen çalışmam lazım. Ela benim bir fikrim var. Ben sana şanslı misketimi vereyim. Sen de yarınki sınavda 100 alırsın. Olur aslında, hemen ver. Belki işe yarar. Mesaj geldi. Dima! Yarın sınav iptal oldu. Hoca hasta olmuş. Bu gerçekten işe yarıyor. Misket gerçekten sihirliymiş. Ben sana dedim ya. Şimdi artık film seyretme zamanımız var. Ben elleri yıkayıp hemen geliyorum. Ela, kedi kız buraya geldi, evimize geldi. Misketi geri istiyor. Yok, vermeyelim. Sınavım iptal oldu. Tamam, vermeyelim. Hadi sen popcornu getir, film seyredelim. Hemen getiriyorum değil mi? Dima! Dima! Fanta yok. Popcorn yok. Bu bir prank mı Ela? Senin bu kız kedi yemiş olabilir mi? Bilmem. O olabilir. Ama biz ona vermeyeceğiz. Aç kaldık Eloş. Ama neyse, hadi film seyredelim.
Bu ne? Of. Film de seyredemeyeceğim. Buradan da çıktı ya. Dur. Aklıma bir fikir geldi. Kek yaparız, çay içeriz. Çok güzel olur. Ona da bir şey yapamaz herhalde. İyi fikir Eloş. 5 minutes later. Tima hadi kek hazır. Hı? Kek mi? Hazır mı? Aa! Ela ben sana ne yaptım ki? Of. Bu ne ya? Senin kafana nasıl bu fikir geldi? Tima ben onu yapmadım ki. Ben sana kek yaptım. Yine mi kedi? Ah. Ya çok fena düştüm Ela. Bence bunun hepsini kedi kız yaptı. Of olabilir Eloş ama kek çok güzel kokuyor. Aferin sana. Bak çayı da senin sevdiğin gibi yaptım. 4 tane küp şeker attım. Hadi Tima dene. Ne yaptın Tima ya? Ela suç sende. Bu çay tuzlu. Kaç ton tuz attın sen oraya? Nasıl yani? Ben kendiminkini deneyeyim. Biberli. Iy! Ela ne yaptın sen ya? Ne yapmamız gerekiyor? Misketi verelim mi? Ama ben misketin kalmasını çok istiyorum. Üf! Arkadaşlar verelim mi vermeyelim mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar bize yardım edin. Lütfen fikir verin. Verelim mi? Vermeyelim mi? Bye bye. Görüşürüz. Kereviz Dima ve Ela biz sizi severiz Beraber ederiz Kereviz Her gün eğleniriz Hadi gel ve beraber Çok güleriz Kereviz TV Beraber okula gidelim, tatil birlikte yapalım, hayatlarımızı birleştirelim. Cartoon Cat'le savaşalım, anne babaya prank yapalım, siren kafayla şarkı söyleyelim. Kereviz, Dima ve Ela biz sizi severiz, beraber ederiz. Kereviz, her gün eğleniriz, hadi gel ve beraber çok güleriz. Kereviz TV.